Beni yaratan ve bana doğru yolu gösteren O'dur. Bana yediren ve içiren O'dur. Hasta olduğumda beni iyileştiren O'dur. Beni öldürecek, sonra beni diriltecek olan da O'dur. Ve ceza gününde kusurlarımı bağışlayacağını umduğum da O'dur. Ey Rabbim! Bana hikmet ver ve beni iyi insanlar arasına kat. Bana sonra gelecekler arasında iyilikle anılmayı nasip eyle ve beni nimet cennetinin mirasçılarından kıl.